Nyob zoo na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg na. Tau ib ntus no tsis tau tawm ntsej muag, lub ntsej muag no los rau nej saib li lawm, hwj txwv ntev lawm na. Kuv xav tias kuv yuav tseg kom ntev ntev zoo ib yam li txiv ntxawm Laim Vaj cov na. Kuv yeej ib txwm nyiam tseg hwj txwv qhov no hwj txwv ntev ntev os, kuv cov plaub cov duab hwj txwv ntev ntev no tseem tshuav ob peb daim na, ho plaub hau ntev puag nram duav na. Mas hnub no kuv yuav rov qab tuaj ntsib peb dua. Kuv twb cog lus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws hais tias kuv yuav tsis sawv los hais lawm. Tiam sis kuv muab ntsia, kuv tsis hais yuav tsis muaj neeg hais tiag tiag li. Ces hnub no kuv thiaj sawv rov qab los hais na, sawv rov qab los hais. Kuv sawv rov qab los hais no, kuv tsuas hais rau qhov zoo xwb, tsis yog kuv hais rau qhov phem na. Kuv hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob teb chaws Nplog na. Kuv tsuas hais xab phob peb cov nyob teb chaws Nplog xwb, thiab tsis tag li ntawd los kuv tsuas hais rau tus tau ua lawm xwb. Tus tsis tau ua ces kom nej dawb dawb huv huv li nej mus kom tag nej tiam neej na. Ho kuv hais li no nej tus twg tsis txaus siab es yuav tuaj muab kuv tua, yuav tuaj muab kuv ntaus los kuv txaus siab na. Kuv nyob ntawm no na, nyob ntawm Khuv Vas no na. Ces kuv tham li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob teb chaws Nplog txog txoj kev Hmoob Meskas cem peb, nej puas tu siab cov kwv tij Hmoob Nplog? Hnub no kuv tau pom tij laug Ntxawg Xyooj hais lus mus rau tus kwv tij xov xwm 52 nyob Nyab Laj teb, hais txog peb Hmoob Nplog txoj kev phem. Tij laug Ntxawg Xyooj kuj hais tias peb cov Hmoob Nplog tsis muaj tus tib neeg uas yuav sawv los hais peb cov Hmoob Nplog txoj kev dag noj dag haus, txoj kev khuj noj khuj haus li. Tiam sis yav nram ntej kuv kuj sawv los hais peb Hmoob Nplog kom tsis txhob ua li ntawd lawm, vim rau qhov hais tias kev dag noj dag haus los yog peb Hmoob Nplog, kev thov khawv los yog peb Hmoob Nplog, kev khuj noj khuj haus los yog peb Hmoob Nplog. Kuv xav thov kom peb Hmoob Nplog tsis txhob ua lawm. Tiam sis muaj ntau leej coob tus lawv tsis txaus siab na. Lawv hais tias kuv hais li no ces kuv hais rau cov Hmoob Nplog, tag nrho rau cov Hmoob Nplog lawm. Ces muaj qee tus kuj hu xov tooj tuaj cem kuv, muaj qee tus kuj hu xov tooj tuaj khu kuv hais tias lawv yuav tos kev ntaus kuv. Muaj ib tug ua hauj lwm nyob Xaj Phas tseem hais tias kom kuv tos ntoo es nws tuaj muab kuv tua pov tseg. Kuv tsis ntshai na, yog kuv ntshai ces kuv tsis sawv los tham lawm. Tiam sis kuv hais ncaj rau peb hais tias tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias ib lub quav tsuag puas tag ib tsum hno. Yog li no hnub no kuv thiaj li sawv rov qab los hais peb cov Hmoob Nplog dua, peb tseg tiag tiag peb txoj kev dag noj dag haus, khuj noj khuj haus, thiab thov khawv. Muaj qee leej coob tus lawv cem kuv heev, tab sis kuv xav hais tias tus cem kuv ntawd yog tus neeg tsis nkag siab xwb. Tsis tas li ntawd tus neeg cem ntawd tsis yog ua kom kuv chim los yog ua kom kuv ua dab tsi. Tus neeg cem kuv ntawd ua kom kuv ntse, ua kom kuv paub xav xwb. Yog kuv yuav los hais raws nej txoj kev phem es kuv yuav los tawm tsam nej txog nej txoj kev phem ces kuv yeej paub kawg, tab sis kuv xav tias kuv tsis hais. Txawm nej cem kuv los cia kuv ua tus ib leeg ua tus ris, txawm nej yuav ntaus kuv los cia kuv ib leeg ua tus mob na. Hnub no txawm kuv ruam ruam na, kuv hais tsis tau ib lo lus rau peb mloog los muaj peb cov kwv tij neej tsa ob peb tug nyob rau Amelikas teb lawv ntse na, lawv ntse qhov txawj cem ces lawv cem peb mob tshaj, tab sis qhov txawj hais zoo ces lawv yeej hais zoo rau peb tshaj na. Nej nco qab ntsoov tias tus neeg cem cem yus thiaj yog tus neeg hlub yus na. Tus tib neeg hlub hlub yus ces ib lub ncauj hlub txhais tes de na. Kuv txawm hais tsis tau ib lo lus rau peb yuav, peb Hmoob Nplog yuav los kuv hais rau nej, nej mus saib tij laug Ntxawg Xyooj Nkaj Tswb nyob rau teb chaws Amelikas cov lus cem peb Hmoob Nplog xwb. Tsis yog cem na, lawv qhia hais tias kom peb Hmoob Nplog txhob ua li ntawd lawm xwb. Tsis tas li ntawd los nej mus saib tus txiv ntxawm Los Vaj Tshooj na, txawj cem, qhov kev cem los lawv yeej cem peb mob tshaj, qhov kev hais lus zoo rau peb los lawv yeej hais zoo tshaj rau peb. Cov neeg zoo li no thiaj yog cov yuav los kho kom peb ua neeg zoo na. Ces hnub no kuv yuav tham me ntsis mus rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog. Kuv tham tsuas yog tham rau tus ua lawm xwb na, tus tsis ua ces kom nyob dawb dawb huv huv. Peb cov Hmoob Nplog peb tseg txoj kev dag noj dag haus na. Dag no lawm tod peb txhob dag noj dag haus, txhob khuj noj khuj haus lawm. Peb cov Hmoob Nplog tau coj cov Hmoob Amelikas pais puag pw es tuag rau tim npab pham los kuv yeej pom dua lawm. Ho cov neeg khuj noj khuj haus los kuv yeej pom lawm. Cov neeg dag noj dag haus los kuv yeej pom lawm. Tam sim no kuv tseem muaj ib tug kwv tij hu ua Hwm nyob teb chaws Amelikas na. Koj hais tias kom kuv qhia koj lub npe kiag no na, kuv thiaj qhia koj lub npe na. Koj hais tias kom kuv muab koj tsheej dab neeg no coj los ua ib zaj dab neeg hais no, tab sis mas kuv hais rau koj tias tej zaum kuv yuav tsis ua na, ces kuv muab coj los cuam tshuam me ntsis rau qhov no xwb. Tam sim no kuv tseem muaj ib tug tij laug Hwm na, koj tseem kom kuv nrhiav koj ib tug hluas nkauj nyob rau sab Xias Khuam pem no, tab sis kuv saib ob daim duab yog ob daim duab cuav xwb ces kuv pab tsis tau koj na. Kuv hu xov tooj los hu tsis tau li thiab ces kuv pab tsis tau koj, ob daim duab cuav xwb ne, ces kuv pab tsis tau koj. Koj yuav ua li cas los kuj kav liam koj ua li koj hais, yuav foom li cas los kuj xij nyob ntawm koj, yuav foom rau tus neeg phem xwb ces tuag tsawg xwb na, cov neeg phem na. Ces kuv tham rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog na, xab phob peb cov Hmoob Nplog xwb. Tus tau dag noj dag haus lawm los thov kom txhob dag noj dag haus ntxiv lawm, ho tus tsis tau los txhob mus dag noj dag haus lawm. Peb cov ntxhais, yav tag los kuv pom ua ntu zus peb cov ntxhais mus yuav txiv los peb tseem mus coj rov qab los rau Hmoob Amelikas, tseem yuav hais npaum ub npaum no rau Hmoob Amelikas, hais tias Hmoob Amelikas twb qhaib npaum ub npaum no lawm. Kuv xav tias Hmoob Amelikas lawv yog neeg nplua nuj, lawv yog neeg txawj xav na. Txawm hais tias peb tus ntxhais mus yuav tus txiv lawm los xav tias peb ua zoo hais xwb, cov Hmoob Amelikas, kwv tij Hmoob Amelikas lawv yeej zam lub txim pub rau peb kawg na. Ces kuv hais li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, es peb dag tseg txoj kev dag noj dag haus na mog. Lawv hais tias peb ruam ruam, peb tsis muaj ib tug tib neeg twg sawv los hais peb cov Hmoob Nplog li. Kuv yeej sawv los hais peb cov Hmoob Nplog yav nram ntej lawm, tab sis mas kuv hais los zoo nkaus Hmoob Nplog tsis tshua nyiam thiab ces kuv thiaj xav tias kuv tsis hais lawm. Tab sis hnub no kuv ho hnov tij laug Ntxawg Xyooj Nkaj Tswb cov lus hais cem txog peb Hmoob Nplog hais tias peb Hmoob Nplog ruam heev, phem heev, tsis muaj tug twg sawv los hais li. Ces kuv thiaj li rov qab sawv los hais nej dua na, sawv los hais nej dua. Txawm tias nej yuav cem yuav tua yuav dab tsi los kuv txaus siab tag nrho vim rau qhov tias kuv yog ib tug Hmoob Nplog na. Kuv hais peb cov kwv tij Hmoob Amelikas lawv txawm cem tias cov niag Hmoob Nplog no los lawv tsuas hais rau tus tib neeg ua xwb na, tus tib neeg tsis ua tej zaum yuav tsis raug peb na. Peb tsis tau ua ces yeej tsis raug peb, tiam sis peb yog Hmoob Nplog lawm, yog peb cov tsis tau ua no tsis sawv los mus hais lawv cov ua ces lawv cov ua yeej tsis tsum li na, yeej ua mus kom txog hnub tuag na. Muaj ib co ntxhais lawv tseem niaj hnub tso duab cuav rau tom Facebook, tso duab cuav rau tom toj siab, dag Hmoob Amelikas nyiaj noj ua ntu zus niaj hnub tam sim no kiag los tseem muaj quj qees thiab. Tam sim no peb txhua leej txhua tus peb twb hais cov kwv tij Hmoob Amelikas lawv twb cem peb cov Hmoob Nplog npaum cem dev xwb. Es kuv twb sawv los hais peb cov Hmoob Nplog npaum no los peb twb tseem tsis hloov tsis pauv thiab. Es yus twb muaj ob lub hlwb ne, yus twb muaj ob txhais tes ob txhais taw, yus twb muaj lub laj lim tswv yim ne, khwv noj khwv haus ne, yus mus khwv tau cas lam noj li ntawd xwb los pob. Yus yuav xav hais tias yus yog ib tug neeg zoo nkauj los yog ib tug neeg zoo nraug lawm yuav muab yus daim duab coj mus dag noj dag haus, ua li ntawd tsis vawj na, tsoom kwv tij Hmoob Nplog na. Kuv hais li no rau peb tsoom kwv tij Hmoob Nplog xwb, thov kom nej tig los mus mloog cov lus hais na. Kuv ces tsis txawj hais rau peb li os, kuv tsuas hais kaum lwm los hais qhov qub xwb, tab sis Kuv faj lus rau peb tsoom kwv tij Hmoob Nplog nyob hauv teb chaws Nplog no, nej mus mloog tij laug Ntxawg Xyooj cov clip video thiab mloog txiv ntxawm Lais Vaj cov clip video na. Nkawd ob tug no yog ob tug neeg uas hais tau nkawd cov lus kuv nyiam tshaj plaws thiab raug siab tshaj plaws na. Nkawd hais yeej tsis yuam kev na. Nyob rau hauv lub ntuj online no ces cov neeg los ntuas neeg thiab neeg los cem neeg ces ob tug no ces tsis muaj ib tug yuav yeej ib tug na. Ob tug no ces kuv yeej muab number ib rau tag nrho, number one tag nrho na. Ces yog hais tias txawm kuv ruam ruam kuv hais tsis tau ib los rau peb Hmoob Nplog los peb sawv daws sib cog mus mloog tij laug Ntxawg Xyooj thiab txiv ntxawm Lais Vaj nkawd ob tug channel cov clip video nkawd hais xwb ces txaus peb coj lawm na peb tsoom kwv tij Hmoob Nplog. Es hnub no kuv los ntsib peb li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws nej yuav vam zam lub txim pub rau kuv na. Txawm kuv hais tsis yog los nej muab pov tseg, ho yog tias hais qhov yog los nej ho khaws coj mus coj khaws coj mus siv, vim rau qhov tias kuv xav los hais tob tob rau nej tab sis mas kuv kuj cog lus rau nej hais tias kuv yuav tsis los hais nej lawm, tab sis mas hnub no kuv xav tias yog kuv tsis los hais thiab ces tsis muaj neeg hais lawm. Ces yog li ntawd kuv thiaj rov qab los thov peb Hmoob Nplog dua ib zaug ntxiv kom peb Hmoob Nplog tseg txoj kev dag noj dag haus na. Tsuas hais rau tus ua xwb, tus tsis ua ces tsis hais na. Txawm lawv cov kwv tij Hmoob Amelikas lawv cem tias peb cov Hmoob Nplog no los yeej tsis raug peb, vim rau qhov tias peb tsis tau ua ne, tsuas raug rau cov ua xwb. Ces peb cov tsis tau ua peb yeej nyob dawb dawb huv huv, leej twg tseem ua li cas los tsis muaj teeb meem na. Ces kuv ntsib peb li no xwb, vam thiab cia siab tias peb cov kwv tij Hmoob Nplog peb txhua leej txhua tus peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav tsum rau siab ntso rau yus lub luag hauj lwm thiab rau siab ntso rau yus lub hom phiaj lawm yav tom ntej yus thiaj muaj noj muaj haus. Tsis txhob hais tias koj yuav nyob tos koj tus tub tus ntxhais loj hlob es yuav npaj coj mus rau Hmoob Amelikas na. Kuv ntsib peb li no xwb es vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug, bye bye.